Hey bro, tahu nggak cara mengisi air di atas udara inilah bro. Ia menyelaraskan probe dengan hati-hati dan bergerak maju untuk menguncinya ke selang yang keluar dari pesawat. Kemudian, nozzle probe menekan katup pada selang. Ini menciptakan sambungan tertutup antara kedua pesawat. Kemudian, ribuan galon air dengan cepat dipompa melalui selang dan masuk ke jet tempur. Ya, dan ini mengisi tangki jet saat pesawat terus terbang dalam formasi sempurna. Keren kan bro?